Aabuton sa 600 na estudyante at teachers nga natambo elementary school ang nakaresibi ning amay na kaugmahan nguha na Pasko matapos panguunahan ni Burok Busok Punong Barangay agliga ng mga barangay president Abigail Amande ang nausad na aktibidad ning pagheras ning regalo sa eskwelahan kasuudma Disyembre 17. Katuyuhan niya na aktibidad na ali ang mag-atod ning kaugban agagbay na regalo sa komunidad ning eskwelahan bago ang nakapaskuhan. Kay ba sa programa usad na aliput na pagtiripon ag raffle draw na agko mga cash prizes nga nagtaumaning kaugmahan sa mga eskwela ag mga teachers. Pinaugmaman ni Jollibee mascot ang mga kaaginan sa paagi niya sa kanyang presensya ag pagpapakita niya na sa kanyang iconic dance move na Bida ang Saya. Ano nga, mina estudyante, pati na ang mga teachers nakaresibi ng meal pack na agko Jollibee Chicken Joy, Jolly Spaghetti, ag juice, mantang ang mga teachers niya ring eskwelahan nakaresibi man ng 25,000 pesos cash gift para sa kandang Christmas party. Narugangan pa ang nakaugmaan sa presensya ni Vice Mayor Christian Echepare, dating Mayor Margie Aguinillo, ag dating Vice Mayor Omar Mercurio na nagpakita maning suporta sa inisyatibo ni Amande. Sigun sa mga organisador, parte niya nakatuyuan niya ng aktibidad ang napagheras niya na diwa ng kapaskuhan sa mga eskwela ag pagrekognisar niya na importanteng papel niya na mga teacher sa pagmolde ning komunidad. Marurumruman na sa nakaliis na mga aldaw, isinagibuman ang nabagading serye ning pagheras ning regalo sa mga eskwelahan niya na Kabatuan, Lourdes, Buhi North Central School, Buhi Central School, SPED ag ALS na anas nakapagtauning kaugmahan, regalo ag sorpresa sa mga eskwela ag mga teachers.